guys, omo, wahala actually dey ground, guys. Omo, guys, you no go actually believe am. Omo, e actually shock everybody to dey see kind of thing wey dey actually happen like this. Guys, problem dey ground like this. If we just sleep one day, wake up, find out say, omo, EFCC don actually go arrest our own Wizkid, our own big bird, our own Machala himself, the Talawa himself, the biggest bird of Africa and the biggest bird of the world. Omo, guys, e actually shock everybody to see the kind of thing wey dey actually happen like this. After be say EFCC actually carry Bobrisky go court, win Bobrisky for court, you see be say court actually sentence Bobrisky to 6 months imprisonment concerning say Bobrisky actually spray naira match naira, they devalue the naira currency. Omo, come say be say EFCC don go arrest Davido best friend, Cubana Chief Priest, for case wey be say Cubana Chief Priest actually spray money for Lagos State in 2020. Guys, e shock everybody. No be this year, no be last year, but in 2020. Now everybody wonder the fate of Cubana Chief Priest. Guys, now na the same way we dey actually wonder the fate of Davido, Wizkid, and Burna Boy with our own top musicians dem, especially Wizkid, because you know say Wizkid actually spray money during the time of him mama burial. Also spray money during the time wey be say he actually come do giveaway to people of Surulere. Omo, guys, now people now dey wonder wetin Wizkid go fit go through concerning for the hands of EFCC, because EFCC actually catch Wizkid. Omo, I swear, guys, na oti love for Wizkid, because Wizkid go dey inside cell for 6 months. Na im go dey for Wizkid record say EFCC actually arrest Wizkid, sentence am to court, and the court actually carry am go jail, guys. Omo, guys, we dey actually confused wetin dey actually happen, because na the way we dey see am like this, na EFCC wan take their job very, very serious, guys. Wey be say nobody actually believe am. Omo, guys, we wan play the full video for you guys, make you see things wey be say Cubana Chief Priest actually do with the naira wey be make EFCC actually arrest am, wey go make you mad know say Wizkid actually dey guilty in this part too. Omo, as we dey play the full video for you guys, you know say never subscribe to the channel, guys. Please, please, guys, do wait to the subscription button, like the video, so do to comment at the comment section what you think about this thing wey be say dey actually go on about EFCC going for people wey be say dey actually spray money, guys. Thank you guys for watching. I enjoyed this video, guys. We love you guys. Cubana Chief Priest. Nnaemeka Idika.